compañeros legisladores, pueblo de México que nos está viendo esta noche. Eso es lo único que puede hacer la oposición moralmente derrotada. Solamente pueden hacer ruido con megáfonos que han comprado el día de hoy, porque ya no tienen ideas, porque ya no tienen propuestas legislativas, porque ya no saben qué hacer, porque están perdiendo su coto de poder, compañeras y compañeros. Se llevó a cabo en este pleno, en la Cámara de Diputadas y Diputados, en la mayoría absoluta de las legislaturas de los estados, un procedimiento legislativo que cumplió con todos y cada uno de los requisitos que establece la Constitución para reformarla. Un procedimiento del cual forma parte el poder reformador de la Constitución, el Senado, las cámaras y las legislaturas, el Tribunal Electoral del Poder Judicial de la Federación, el Consejo de la Judicatura y el INE. Y a pesar de que el artículo 61 es muy claro, compañeras y compañeros, hoy es menester que la claridad de que no hay recurso en contra de una reforma constitucional deba pasarse a la Constitución. Los que se dicen guardianes de la Constitución hoy pretenden secuestrarla con argumentos y argucias legales. Es por ello que es necesario que reformemos este ordenamiento. Compañeras y compañeros, es por ello que vamos a apoyar y aprobar este cambio sustancial y que viva siempre el humanismo mexicano y la Cuarta Transformación. Muchas gracias, senador.